Hi, ID number. Follow back. Sige. Sige, Boss Chan. Fresh from the bed. Hello, Boss 1. Hoy, hindi naman ako haggard tingnan, da. Parang ako naligo na eh. Kyla, hello. Hello, Don. Don Guzman. Hindi ko makita yung maliliit na number. Broken, hello. Are you Mary? Tangina Mary, wala pa nga akong jowa. May sinend ako sa'yo. Ano yun? Hala, baka naman padalan ako niyan. Hi, Michael. Hello, Allen. Hi, Kit Chris. Baka naman. Shiro,